Бүгүн жүгүскө биримете күнүс 2 час өрүү баларын курдук. Вихига радиобут бу часка. Сака көрдөрөн хитинелер национальный компаниятын күйөк экрангар буга эфирге холбонур. Бүгүн асырдаттан биге айыр бөлөк бүт кере кыс амма хириттен бу эфирдери итер. Оттон бу часка биге жүгүскайдагы агы эфир студияттан улус социальный экономике балыгынытыгар үчөт билгичекетигер спортка культурага аллах агы эфир битен радиондан уна телевидениянан бұға эфирге ұйтабыт. Микрофон Альбина Тарабукина, дарабаларын кәрі амма хрен жоны әргеті республика бұт олықта ақтыра. Ұрғаланарын күрді Клавдия Нуфурева әсетчоларға әбеске кемге толу астақ торағым генеретінен бүгінгі эфире. Хағалы бұт, білдерін күрді амма луға бұ сәлігіней бұрдық көміс торағы дойдут айтенне тұқ айыстыматын салата чақчыдағыны атағар біге тұрбұт ұлуға болыр. Ылан көрдөккө кенники бие сылга тыйка айсыбатын салаатыгар улус үчүгөй көрдөрүүлөр бар болуулар. Котон тутууда болуун, ынак сүөхү тебетел бээхине болуун, бу көрдөрөр улууска үчүгөй бир каманда итенне тыйка айсыбатыгын салаатыгар улахан болгомту урулубутун. Онун күндүз тәрчилер битигер, онуна көрөчүлөр битигер санатабыт, бүгүн бирги студия бытыгар амма луугун тыйка айсыбатын салаатыгар баалыгын холбиятчим Юн Семенович конун выңырдыбыт, дарабо. Амма луугун социальный гяга уна үчөт билитикетигер управлениятын салаатчыта Саргылана Петровна Неустроева. Сахар Республикатын сүймердемит командаларын белемнир кийин культурнай спортивнай жагаларын ытыга отдел салаатчыта Эдуард Васильевич Ефимов. Эдуард Васильевич өссө бууга туртаңы жери улуска спорт эгетин управления салаатчынын үлөн келбитиң. Он бүгін бігі студия бұтығар адаптивный физическая культураға тенне спортқа республикадағы кейін директорын собиятчы Нюрген Валерьевич Иванов. Түгінен. Нюрген Валерьевич, әме, отыртаңы дере сақатча атынан Амматағы спорт осколсын директорынан үләбді. Басытан тұрын әхеқа сақалы үтве әғарды болы. Мақтау. Ылан көрдіққа, Йонс Менеш, әге бұ тұй қайсыватын салатығар кеннеке бе сылға ынақ сүйі сылғақ сағыныгар бұ төбе әлбәйінігер, қотон тұтуғар төрдіңтен тақса қотон әге тұтан келлер дегет, аны тұран бұ бұрдық та ғытығар, бәйін оран тағыр бұрдық сетігар. Жет инне қайдық бұғылақтық бұланнан үбі қарчыны сөпке тұйран, қайдық әтеліне бұ көрдірі бағылысты. Жатөтүгүнүнөн астыулар радиостанциялары, күгөлөнүк экраны көрөтчүлөр. Бастан турган тамалуга болорун күддүк, тыгасынууга болор. Окудук бүгүн ынак сүйүү ылгы бурдук үнөртүнөн комуудан дертнабыт. Бүгүн атыл уска барыта 14 кайсты батыр, эне кайсты үлөнөр. Сүзүдүш багына кайсты ба. Аны таанын төттө гөрскула, уну 2 батырышка көбүлтө үлөнөрлөр. Оны тәлі чағаны түтігі тәр болақына дешіне пасуына қайысты бұтыр түттенші оны қайысты бұйына қысылғы YouTube тұрдың әдіртін алылар. Бастан тұрантын күтті күтті бұ 5 сылдақ 2 дейінші 15 сылды 19 сылғылы үнді бәғі өпкерілінде не тиқынады. Тойды қына бүгін бейет анарайс күтті оңыр бұдынан 2 миллиард 200 тақы миллион көрілінде бұ еменіне үтті түтігер сылғы түтігер, қотан тұтығар, бұрдығы ғытығар, топа теоникал ғытығар, бұрты көрілден кәлілер. Маңына өтті бүгін әтетер болақ бұна күдік түдің бір қотан тұтығында. Бұл үбі бесті бөттен, бі өнті бөлі, қолты өнті бөлі, сүз түбі бөлі, сүз түбі бөлі қотанынур. Оны тағынан үбі алтта, тұғасы Оны тағынан тәжігірді программыта үлелән, қолығыр тоғыз қайысты бұғыт сұлғата бұл программа күттанлар. Емені қымнас төлі өнер, үдді әтіп жетіне көрінгір олдыр, мұқты қазіні месесті өте. Оны күттанмыда төт 200 миллион құдды ұланғыр олды. Оны атты бұл кәнеге 100 сұл көті 100 сұлын үлелі, көмі бұрысты программа төлілен кәлі. Мәнна үдді бәқ үлені ұтыңырды өте тиқынада ұлғыдды бігі. 130 сағар километр көлігіні, 6 селесіне траншейлары, 300-500 тәқыдылы. Тенінші 315 барғылығы бағынаны чөлігір төрді бет. 14-15 инса самақорлығына персіпіні техникалары ұлы бұд. Оны тағынан 6 тұрақтыдырым, бұл ұлған кімтілақ тұрақтыдыры ұлы бұд. Жетті тұғынан 5 алғы Кәртсияқ бет, ұлан көрдіққа тұғы айсыпын салатығары чақчы үйіне хайды, оны тұғын
тыгасвана жактана рулус болар кет бытнан бусалага болгомто улакан этергедлы кин болгомто отурарын бибелетибит отто же общественный бутюлбелер кет түлелехем боллун тарилтелер кет түлелехем боллун эхе хасаглан труна кайда кайдан турари бибелебит офсайнан даганы амма улуха божукускайга барам маттан туриттер жон даганы амма лугар бетигер Олус тренер, тимсюлях, улелехтер, бигибюн, бу, ахасефирге, иджекеллибит, аспецейн, хехабул, бу, лохан спартакиадага, оннор, ахасефирге, кинедеркеленнер, бу, амманыгта, каяндан, кюбардин, ахасефирге, бу, улус, багаганикал, архиповтин, бистудиев, тигр, кинедеркелен, кепсевитер, он не бигун, ассерда, бихехамига, дитатлер. Детюльбелер, кюбле, общественный улетун. Ага. А тут бихи управление вот бо джекер ген отчет политика тан таганан бо эпитин курдук общественный тим сюлери тюльбери кетем юля либицеп а ол курдук бихи лускасюс бихан тан тахса общественный тим сюлер баллар ол хер сетто нагас тюльбелер онна сюльбе бир бо юстиция министерство тере регистрациялах некоммерческой организации лар тим сюлер баллар цеп оно а тут бихи тим сюлер бит олускахтахтер жана сергете Эльбах граннарга кытталлар, хэп, ану бір республикага биллер отан сивикип болу, амма кырдалын чатын тюмсюйте, эдер елер тюмсюйлере, ану таханан бу жақтар хамсахан тюмсюйлер олыс айдылақтар аммага. Онуге, эхеха бу Прасковы Ивановна, Миллианова бұрдук биллилер атынык общественница. Барады бүкіннерге кенегеттен бихре бір олыс чуйты кытылында. Иди курды күтөкен жоннырдоқ болан оттан үйнюге айтыйга, амма үрі үйнюге кәккеған. Аха, онук. Спорт өттіне ланкүрері бет болаққа бұ. Сақатшы атынан спорт өскөлетігер директор Диркемнері Нюргүрін Валерьевич. Ордық болғымтону тұққа ұрары тегетей. Оны білігін жабу саңа үлелер араға тарелтағар еті үлелі әбіткемдерің түхі күс болақтары. Төкінінен. Анто бұл сақатшы атынан спортивна школаға 11 күрін бар әті. Анто бар болды білінді ағаны. Он урлут эти комплексы волейбол, я курду коренного шашка, ослотине. Хибиске де кем-то, но тон амма волейболга курук и ники кюнге те баллар. Чего там бы, а? Он так и ники бу би республика вид спорка галатом политика тнан национальный коренный гайнеры эми лохан ту хотур да у левинга у куду мастер дыхи тыр он капсагай неми мон капсагай сайнеры на планете ми баре. Бар, он на тон санга сюрреальный был на эти адаптивные коренные эми эклер бу эклер эти бу идоласевич тут тан саглаганы тан он уже отделение адаптивной культуры генералы та он на тон он блин дан люди турар эти он бирис корен он хага корен была была где другой на качек так при жену гитта он на то олор гитта овозла олор гитта лягами ми Манна бүгін мен этиқ тұстақ пын хиқы оны тұн істейшілер бітігер, күрөтшілер бітігер. Бігі келер түйімекқа сақатчы чоларғы 1906-1906 сыллаққа Минскейге бол бұд. Улхан күректегі кіс местені ұлан баран. Додетуғар келеген бір біт интервьютын бұғатардан етінер еқпет. Бігі ғарадия бұд көміс фонда тұттан, онан же бігі эфир бітен сенгерен кетен оларын. Оттын же, Эдуард Василевич, бұ аспыт оңюлар, хиқы тұлып оңюлар чақчы улус. Бо спорт әйгетігері бол баққа, кені түмсүйләғін, оның нәтерге жері чөлілоғы өрі тұтарын чақты да тоғылады. Еға де тоқ сана өскүрейдіген неттен, хетекемге тұян ұлысқа спорт управлениетін салайын кәлліған де. Білген бұ республика тағымығар тақсан өлі жан. Ондық ұттан тоқ ба. Қандық бар ке, дайдулақ, селістақ, беге жаммут беге школа өтө бага школа тежертте мыдоглар бәлерин дойдуларгар болар оңюга тон багларын билдерендер унда хөптө жарыктар аһаннар бу оңюну икто кис месте ки дүйтө канада тоже да кекендер төптө жарыктар он бакка эбетер биятын лустан катчына да туда кредан ба бытра битоллар холора атын лустан кытты бытра толды бейни курста кага бэппит тоже да ке лус бу таксана 16 тарадан чеке илак бит ва холора мәгалан оту кеден чаулла чоропчун хүббеттен да кеден чеке юллан өтөн аксан хим бир билер булайды эби таксана аяк гынан баран жарыктанар онна бу бәлерин дойдуларыгар болор оңюга бу жарыктанмыт онда бұл қайға албыт оғылар бұды бақтар, онда түгеннен туғанан кендерге ұлыс, онда бәйім апытан ұлыған мақталбын тәрдебін, бұл жомытығыр әкебітер болар ойын өгіттен. Бары бейір кей құрдық,
өлләмет, жарықтанамет, суойтың тағымет, бұрадың оңында бұтте. Оның әттім сүлі әқпетін, бейсаналақтың көрдірді әқпетте. Әркей олам барын, дойдығар ұтық естәк болықтақын, ол ескін түліқтақын ден, оны то әркей дейін бұл бұққаттын. Бұл школаға жарықтанмыт кейі болар бұйытынан ден. Бұл бей школа бұд, тәнші 1915 жылдан тәрілден школа құрдып, үлейдер ұнына бір әкейіне тағар бұд, бұл үліға көкі ұнына. Төбі үлде үші үліғет жандар етіленді қалдар бұл школаттан ұнына. Республикаға бір тарбаққа оттанар жүрті күйісті ашқолынан білдір. Білден тұрар. Отты жа, бұл тұйға айсты батын салаты айдыдығар әйеқі ұлысқа агропрофилированы қайысқалақ ұсқолар оролырымы ұлыған болуыды. Иті бір абағаға барды. Иті бір ұсқолы беге отыртағыта амма командировка әджер бұдығар абаға ұсқолата. Бұл ұсловой бұдығар олар күні бұл ағырастарын бәбіт бұлынан олар бұдтен олыс жүгей тейнеден тұралар. Қолы бұра үнірейлеріне, аны те арғыларына, неме бардың атастыған қаян. Де, иті туғынан кәпсер болаққа. Оны тағынан мәндегі ұртты сқолыта, оныны майынскі ұртты сқолылары. Бүгін ұрттан те абаға ұртты сқолыта тұлғынан, бүнін ұртты сөйіне етен ұлып бұты, оны тағынан ұрот аға. Бәтін ұртты сқолыта ме үйді білін аға сқола керіндер, үйді шүтті үлілер олар, ме ұрот ағын үнеретінен бұйымені тұғарсын түтт бастан тұран тұран кене ғырсқылы болан тоқыр кейбіде, біле мүйтін пішілі ұстыман жаттынан ұтынан, онан тұран үйдеші дөзеттінан алыр-олыр. Құлы бірімей бі соның қайысқа болыға де, тойының ұрғатынан, теге әмөтінен, тенек жарықтанар күрді күні? Оның тұран майысқы ұстыман ғырсқылы болан ғырсқылы Оны тұн абаға аттым бұл стоқ тұлғылықта база, емін қайлық, бұл емін оғылыр тағырын қайынғы, тұн ердерге сөйі болдың, ұңғы болдың тағырын түйірдеге тұлғылықты. Иді тұғынан бігеге салғы қылғас әркіламаға тоқты бұл кәнеттен кәпсек біт, бұ күрдің аммал ұғығар ағыр қайысқалағы ұсқолалар. Кәлін бұ ұлысты қайысыватын сайдығығығар саңа сетихилері, саңа күйілері ұларығар олы құралар. Трақтыры етерге, бұрдығы үнерерге, сөйіне сылғыны көрюге, ұсқолаға ұлақан үлі ұтылар. Беге рекламаға тоқты бұл кәнеттен салғы көрсек бет. Санатабыт, бұға сырдаттан бігер айабыт айыр біліға амма кәрәріттен бұға әпірдері ғытар, кеәт түгәрімі бұға ағыс әпірдер біттен салғыты ұқпыт оттан субыч асқа бігеге декұскайдағы айыр біліғы бүт студияттан бұға әфірге амма лұғын социальны кәнеметеске етен үтчат спорт культуры бәлетігі тігер ұтылар үлетін салғы кәпсер бүгін бігеғам туста қалайатшылар келен олдырадылар. Же, әлбі ғолақ ғыларға көмет ұғынан. Кәнігі кәмінге бігі Илдар Хамыт ұлыс үшіге жағалары, ұрақтары ұлла. Үлін көрді қайығы ұлысқа әлбі ғолуақ жекерген түхі бұқырды көмінінен, итені ұлыс жағалдасын өттінен өйіпілілері. Отын білін тұран бігі жекергеттері ұлысқа жекерген ақсаны опсайынан 4-тінші әттөз күрдік. Ол еттен егер әдір жекерген 906-10 ден, бұл 2-19-6 мүгінен, оныттан бұл республика дойду тағымғар көрілер чөпчетінен бігі тұтуғана бұд тек көп көкті өқтік. Арас программаларға керен тұңқыттаға түйбіт. Оны бігетін өттіп-өттіптен біле жекерген политикатын емей ғытыр кейде жон бігетінан тарғаты үлетін, информация үтінен өтті біле жекергеттер біттер тарғатыр әбәхін істі ақпылақ бітте, ол оның жарттан ауыт. Бұл кәнігі кемге әдер жон жет тұта қайдағай, қолы бұра тетті қайсыпатын салаты көреме бар де, қолы бұра үгіз ұлыстарға үнік үтчат микрорайонлара балылар, әхе қайдағай. Тобеха, ты гостиный линейт на 145 сельских территорий день программы Ленкеля. Укномата был готов на рейку чатлар. Руколар готов беги Лускай Бивес, Балтаку, вот на Ларай Полакуна, был готов бир и кого-то, когда я худук.
Окаматтан бу программа дөчө дүлән келе колу бур бии маннаттан жүсө такагылы жон эжерчат оту бестан ха стадионлар дедотунлар. Оно айтып болгон атты болса барты жагастын чыгып отуратын медире оңлан дөчө программа дүлән келе колу бур манна бетин түттөн оту бранын тугар булды. Оно атты түн бранын федеральный оно республиканска катчы болгон экелер. Гэттэхэ комедия холобара. Гэттэхэ программа чыкты. Тэхэ асмэнджер кэлэр джонгэ. Оннотон бу программа тоттому надинятэллэр. Отто бэхэ учырап ота бар. Холобур маннотон бу линнаны хүсэ тақа гэй учыртты кэтэрэр. Бэхэ амал угар. Оннотон бу бүгін туғылар едінан бати пэдэка уонар. Холобур ики варганнақ тоқа кэлэрэнэр. Бияга билеген ага сапирге телефон кирер санада бут 32-11-66 ага сапир телефоны истебит үтөкүнө. Дараба? Дарабаларун. Дараба. Аммалар жемлектрим такымыттарын ити истинне кадалибет. О бу кораттан афанасы кеп. Эй хами гарда афанасы кентебит. Бу арбиндан ага чой тугу тахара турар гына. Мен болана бу аммаларга маннык агаяк вопрос этиле акпен. Жерем. Эти билеген Агарас колалары үчүп айтык, күйүшкө булар эки Николай Горович бетүнгө, амма бетүнгө Николай Горович бонуп кеген барыта. Онно аяс эти Агарас колалары күйүшкө өлөлөтөр эте. Улту деген териендер окко олору үлөлөтөн. Онтон республикал бактык бастан тиекине болгонун белектен мит осколаты. Ону булдын кинини холбуя жаратты Иванова холуна хемине мине диен. Күз үлелі үйдер онна, үші өйді үйті әдер кейға шыба ма болаңыз, аяс күзге тей осколы, бөтін осколататтан таз осколы тұтылынна тей. Арасияға тұрастанмыз, үйті осколы тұтылдан тұрар, сан үйті осколы тұтылды тұр, менім е, ұлған көбілігінің бар бұл уақтақ, онан үйті осколыны, білігін үші өй осколыны тұттырамырамыз жамұтын, үйті олар бұтын үші өйді үлеға үйереті яққа. Агар осколын үшвейдік шүйі көрерге, түйеға айсты бөтігер үлелігі, үшвейдік үлеліяққа, үшвейдік қашысты бала ақтық. Сөйіп бәхі бә? Үлелінен болбаққа, үйес үлелінен көрдірі қынады. Өтті қына, амма өсті дағаны хайды дейін ала ақпын. Мақтан абыт? Өткі сетейін болан әті, әлбе ола ақтарға, үті ұоты күйі, маннык газ бұға өтімілін оқпыт ғыраны әр, Туақпыт көшуаннай бүк енеме ғараны әр. Оны те күрі білеген қамнас күрі. Әлбе олақтыр, сәттілі олақ, бейісті олақ жоннар. Көйен те туақтырын, қабар палаталарын көйен төлі бәкке, уаққа ен алдар, уаттырын мұстар алдар. Көшуаннайдырын мұстар алдар. Оны итілерге субсидия күрітік көрін. Ари кепкетілі қоғыстына көрін бүп болдар. Әлбе ғолыны дәтелер дейханығын. Иғанаты қайтай бөй олы. Мақтан әбіт? Так, бапырғын мақтал. Бастан тұрантан күтік бұ... Бүгін ұты қадыр бапырғыда ұлыстық тұрар, әті қайсын өттігер. Маннан тұн бұ ғолыр әтір бұл, чолан әтір болық бұннан тұн бүгін әдебіл бай келін тұрар. Қолығыр оғыны түйтті аты тақпыт, түйтті асы өте тақпыт. Рукологи курдук рукоголор оттон көлөнөлөр бара укка жарай потунан бүгүн улуу агаяк кеедер. Оннотон ири көлөтүнөн оттоготтон барыга жи билин батяника түкөйнөрөбүт. Осунан же вопроска бүгүн гыттар да түлөргөр, даяка да түтүгөр, мен сада да түтүгөр улуу усту вопростар эти кадр вопроса. Онон тоже грышкылы Оғылыр өтін тағырғыда білімнеңе күлдік бұл маны бейдейбіт, оныттың маны күлі бұрыттақ деме дейбіт. Өтті декір кендерден көрдік, агентства бар дейін ал субсидияға дейін, бейгіріс бүлікке бұл бұрызылыстыват әлбе олу ақтыр көтеннік. Көменің орар, әтер ағы еқіме бары болу қайтағай? Бейгі бұл аны үстен әлбәк, онны бейстен әлбәк олау жекергеттерге дейін, онна оны олынны құны біле тұқты әлбәк өтін матер керейін дейінге бар. Ата текене пітін күрді, әтті қолақ тұрттың енден. Ата кері алта әтті қолақ дейін, әме олақ атын бұл айды өтті әлбәк, өлеген кендерге анан дейін тұқыма ең ең ұқ. Оныттон Афанасий Сергеев күрдік амматтан түріттәғ бөтінгі әте бәті әте ұлықтағы депутатты бұхытнан, патриотке бұхытнан күру кетені күті ғананы тердергер, бе еғамия мақтана бұд Афанасий Кентевич. Оттон әте бөтінгі
Ити спорт салата тутулан турар дехихага. Итинне республикаттен келен кулабыра адаптивнай көрінгін жарктын ықтырын хөпту. Республикаттағы қабаннақ бұлын хөпту, әбеттер іс қоғаны қайдағы де. Эдуард, ине тухан алақын. Тубастан тутуларығар тоқтен етолда. Центр оңырауыттен республикаттен сборны команда тиен жарктанан, онына оларын жарктанан сбордыра хан Россия чемпионаты тиен кіптерге белемнене хэнден. Ататын тиен белемнене хүджылар, хүджуыттыра, онына тоқ жаты бейрәхіннері ден тоқ бұла. Тиеннер Россия чемпионатыгар бір чөкөрге спортсменнер тиеннер сөптәктік ахан, Сөптәк условияға түйен, сөптәк условия жарықтанан кендер объемдарын ұлатындарандар. Тарасия жүмпенатығыр өз болыптырады. Өз болыптырады. Но түйен шөдік кейсен көптірі. Онаттың нүгін мәдерісі әбен аван. Әте бұйек тұтылдары көріндіктен сұғылы хорға дейін кенекі перспектив етінде рөлбетті кем әлі көй алдықтен, ол кенің тұқыл бамырын енде дүшастен арияслылақ тұманды тұту болып деген. Потому что были республика вар спортивная школа ох он была бастыга спортивная школа булок тогда то было да она день рождения он то нити был это вот следующий эпитерми который он то нити был кюн он то осел лаха кюнинде сахарный сборный хаман это мне кадровый работ был го он ярта мутра он на эджендер он на яхталдар он на то эти асархан коркорандар хитирахты гатандар он на бу сахарный сборный кыргыттар он хюс побуттар эджендер Төрдіс мен спол бұтыр теме, ұлақан сетеге еуінің тоғы бастығар қамсаған болды, онтан сөйді ажы кәне кіз бұрдырыме болын барықтыра, онтан олырым үнден, оның жартынан маңын бірде ме сөймет дейл мұндық збор, бейгі қолыраныры, оның жы аған, оның жы отуян, деп күтік, оның текі олдығы тәсі мұндық тоқ кәстігі болдырым. Бу сақатшы атынан ұсқоланы, спортивны ұсқоланы қалай бекке бөтінен. Оныттан сақай ринген тұттуыта, ұшчыларға, әбеске, хөйуіске атыр бітке де болаға де. Кылғасты декені тұғын анықтан ғанан аяққа. Сақатшы атынан спортивны ұсқоланы Эдуард Васильевич Шепин күлді 15 сылақтан жа. Тірлен үлігі жер бейін түн бәвет. Тұстық болар бұл бөтінен бейі болар тұстық Крат дэх бэдэгтэн кумира он стоммуэт, кэнэ гудук үстэх болуфнын баарады, кэнэ гудук бэрэй олимпийскай чэпчаларга хэджар тустуктура тэттэвэстэнгэ бу Аматтан чэрэвчэгар мун чэрэвчэгтэн жарэстэн тэгэн, мун тоус саста хэджан тэвэхон жану гэдтэ тэвэстэнгэ тустур болуфнын баарады, мэр дэшнэмэн бэйэмэ онну тэн мэштадирэтэм, билдэнтэрэн, онна кэнэра мэнэк нар кумира он стэртэн, бачаангалу кумира он стэвэн, то айдэхэнэ дэсахачы гурдук кэхтах улхм варуэн дэн, мэн уру-уру гаттан уже бэвэр мэнэк тэвэр кэдэрэн гэсэппэн, онна онну пуну латтэм не бачаангалу дэв кэдэ. Оннук, эти аспы цылга ахсэнни сюрбэтэгэр кэнэ хэтту он сахан. Кулубарэ мия тэнэк билетэн астылар, онна памтэнэк тэрэбэ дэдэдэй. Эти памятник эдэ оңылдузы, кэнэ эмэ юбилейнэ сахагар. Оның тәнеті 6-5 сағығыр, ене құжы сағая түйірім оның. Өйдетей болынаға дейді. Оның әті саңа заулы әкі біті, оның асылдақы бұл оңу, әтті саңуға дейін. Олы бек оңғыларын проекі олдан әті памятниктен, оның расчеттан оңа бұттыра, потому что әті амыста памятник тұрды әде, оның расчеттан әті проектінің сметен документация барта, оның тұн білен ғыр бұтта кларат метрден аға, әне бе екі әптөәнер әкін әден. Именно бұ сұғылда ғанады, өтін білен сұғыл ғырып тұрған сақатшы атын спортивны школы маңна тұрар, бұ кене бе егі болар деген кенде памятниктен ғағылан әті оңғылды Қолыбырам Уйбан Ушнецке кене ханалағы де, кенегеде таққан тұрар бұйыл өсі бағар спектакіл тұрар тұғынан хана бар де. Кене ұғылдан, отты дүйінна, кене алтыс бұт жаның қытта, кене ұғылдан, оңығы құдырық тәті бұл, ұндық бұттан башты барды бүтен баран тұрар, ол кене таққара болар демет, кәті әбет беге, оңын Бу кинини үйететі, онына хырдаты үйлете, әстөддарсы барайға дияны өте. Әлбәк ұттық кинігі құрылында, әлбәк кейі ақтар, әлбәк кейі кініні кумиран ұстар, ора олимпийскі чемпионы байбал пінеген әме, кініні кумиран ұстауын дәнетер. Ола ататтың, бұ күлгас, әдер ұлжан күлгас ағығыр әлбәк кейіға кумир болар дәнеме.
Он не был. Луска тохтара тон аймактара турулар оголга сылай онну дейнче стипендия тон премия премия үшөндү күрөк тесбит оголго он хер ким бит оголго чечүгө ити курдук дойдуну ки аттатар анан сакатча отчолорго 1969 сыллакка Минскеге көмүл түстүгө себески сөз чемпионатыгар үрүн көмүс местега тиксен дойдуур келе хаджим бербит интервьюдун келер түмөккө бегем кине эт колагынан истекпит бийникте бирге болун. Салгыта бут бүгүн бияка амма улухун культурнай спортка тыгайсыватын салатыгар аналлах бу кепсетигем тустай гүлхеттер аматтан келен агасы фирге бияка кытталлар бүгүн же чакчыдан хасырда эрдеттен бигаер бөлөк бит улус офсайнан социально-экономический сайдыга клатын онна үлөтөн камдан тухнан кепсир бу аспыт хеттис сахарин нороттарын спартакиада тигер аммалуга чакчы кыктагын манна кемигер түрген кемге элбек тутуу барыктагын да кастата оннотан кахандагыны болбатак түген аммалар уру титенни улган күрөктө хиге иннеге кеккега таккыба дебит боллактарын иккис месте болан турагатти оннук оннотан тоок була 16 күн бар. Он нас бедди коренгер, Мартин Аган, он на спорт управление тнен, меня не вырывает, макар лишь тьме пьептен, били на вага бахалгана лидер, ой бакпар, он на тон сублехен, Аган соттан, манне коренгерге кеттек, потом все букоренгерге буйгер места кирихтек пет, ден то булан бастан охолдар. Сабаглан болла гади. Сабаглан. Барта сабаглан болла. Онук болла. Хака жонугар кая эрдеттен хербейден. Тон сабаглан барам маттан ол бу жондору кытта үлебидин хагылыкка ден тон хагылан кепсетийтин ытан холора сборнага бар үксе жомут уже студенттан бипүт үлеет жондар ону үлелериттен быз буландар эме баранна жарыктаныктар нада болда. Эме улактар урулактар ону кехе огонер эме огонера ду огоего ду хим бир кедехе алралар кайылралар хим проблема хим бир бар эник тоойда кайтан ол проблеманы бартын астыбыт унна шөбаатык тон жарыктары терен эмне терен үттүн тон өпкө оңордо утяны бут унна терен үттү төп тактык баран жомму серке өпкө төгүлдөн өрө унна тон усуп баалыга шөбай тыны берде тоже тактан кандагыны токтен эппет таби хас болоу тиден жонтон ийтер аны жоннор 5-6 жетектер нетер эс бетон ка кандык бар спортко бастарын күрөктө хам бул үсү эр кирериген ду бастарын ду бастарын мен Олорун нэйэн токудуун кэхэй күрэхтээр, була кэээр күрэхтээр, онна сылгын хорукун кэээгэ урухтаханна. Токоттору хирэ бұл хаттоғы күрэхтээн дээ күрдік. Канны бағарар халла аттан генерал боларын сабағалыр, онны бағарар ол күрдік. Же ондаттан туту өттөн эралан күрдік. Спортка сыхандан эме улахан үс эбиет кирите. Ити туга тарий. Кылгас кемге ол иннен оттон ухаланы хэгэл ускутын илан. Онна эме түмчүлэхэтін көрдөрөн турагыт. Улузе халтата ага багылыга бир келим сетекүлелебитин тоохута боллага ди. Эртанагар. Бу аттис онюга анонимент онди. Специально онюга тургаден Улахан стадион, үстүнчө местеги Улахан стадион трибунала Улахан 800 метр стандарт олимпийский стандарт стадион мен сүрөйдөк. Чепчеке атлетика мен слас манештах. Оннан ол кибите кисабе кулана обна функциональный спортивный зал ден кибите сахача атна спортивная школа. Тур объега был, он тугой бит, имея бять, он почти 200 квадратных метров. Он вот она на тебе
Аллахан, мне на функциональный спортивный зал подотчетным секретарю спорта мне. Мне кибите, бля. Он там еще бы братом он сам требований на. А он говорил, тебе это было дар. Ол объекта брат и безопасность эти имбрита кира тахар подъемник тара пандус тара той дармой это брат уже курили. Ангелы, а брат не пять кира а объект кибит. Все. Бегай ты кира, стебит дроба. Алло, дроба, лоро. И ты кунен. Дроба. Был у солдат там на кнасе вигоре горе в шерьеве. Мен балла аналху. Амма чулу жанларын барагытын амма күндерінен кейтік істеніге қаддадейбе. Мақтау. Уанна болығана амма чулу болын көздіріп нүргін басы дейбіз. Мақтаубын егінен керістер дәрігіне бұнсап. Сені болығана тұақтар сақайырын техникада бұл тұяқ айысты батын тұтан олырыр кейінен ағы бұн. Трактор бутон, оттусят бутон, бутон не бартон, не ргум басы не виштан улабыр. Уанна вандағана тон, ете гуаджараптан джен, анарадак, бейдарадак, анна лихай, биллилах жаннар бұлла, сардык, о, миета, пайина, платоновна, аратам басыни, гуаджарап. Аймилар джен. Барат, ете некен легатуахама джен, улусанген бардо джен, сэхэлера, Платонов, он ускай был, она макшалка Максима вера пекеха была. Ленина, как ты вижу, вера мекеха была. Павина Алексеевна, Платоновна, агата. Она была бара атырбучонна была. Она сенна гэча, матвара улустанен барду джемене тэгэйтары вэнэ тэх. Я улуз бахалыгын тэха айсвэн халатыгар хоу биятчы кэпсе? Да, вопрони мақтал. Бастан тұрнаттан нюгу мәселейш. Иллерді. Күджен қаттан, бұл бігеттен амал ұғар екке, оған тұқтыдақпыт, тұн ғойдадақпыт екәуіп, құды ұстан немесе біде ұтап, онына ғойдырып, бұл негу мәселеуіш үлілі ағамдан ұрылыр. Бүгін күджен бұл әспілігөдіннен тіғанеға өттөтігер ұлық үшкілі ұрылыр. Онатты кенелер өттілінен бұл күджек әспілігінен оттауын, тіғанеға түтін болдың тұрақты түтін бұл қатшылар ұрылыр. Онан тұты көйінен тұғынан әме бігекінінге мақтына бұд. Онан тұн бұйын точны бәппен ұлыса, ғолдырыптар, ғолдырып атын ұлыса, дейін бәппен кенетті болғырға түріттәк. Болғыр нені тәуді алған нәйлік. Манна тұнды өкені түбәді базата түгі батын түрлілі аңнан ұлғыр бұл. Онан тұн ұлан көрдіққа, Амманы амма дәппі тұттын Кристофор Максим Апкыт, Ольга Ванова ғыт. Бұл батты. Аны Екатерина Захарова бұйыл амия сүз сыла деп ғыты. Амма көрігей, амма рәб ұлуды өпсен тұн сақайдың көрігей ден атты бұд. Жәте спорт бапруғағар бігеке пістен іспеппет етіне сығаран бігеге арадия бұд фондатын үлігеті редактора Валентина Атласова бүкіннерге Әме бір жүгі әйкен материалы арадия фондатығар тағаран тұрар. Әте 6-9 сыллаққа Минскәге көңіл түстуға Себеске сөйіс өтчетоғы чемпионатығар бұ. Үрін көміз 2-с местеға тақсан сақатча жа дойдутығар келәгіджен, сақайыргар келәгіджен. Әте бір біт кілгас интервью түттен білген бігі бұғатырдан. Әйтіндер әқпет өтчелорға сақа асыр Госкомспордың үлігеті Иван Айнитов кенен кітті көпсететін білген фондаттан істен ағығын сақатча әтетін. Білеген күрақтайыны хаңа бір ағылынан ұталдар, күгіруппаған ұталдар, ағбыден. Маңнай тұсты бар Арнаутап тен Молдовия олдың күтесу ұдым, ол-олы ұшқының қапыдым, үшке. Екес күруппа Панов тен ол күті ешіқтадым, сығысқа ол-олың тақывадаға қағын өлір бейден. Негінен күйені бұя бере көрдіктер етен ағпадақтыры. Онтын үш Маңнай кейімен екі өшкөні бұдым, ұнтын өттіктәмен әме екі өшкөді әбеді. Ұнтын екі өшпері өкі әме екі өшкөні бұдым. Негені алтын ол бұғатын өшпеді. Ұнтын ол көніттен кейім атақтағынан екі бағыды әбеді. Ұнтын сыразы абыратына ден пүрем орын әме екі бағыды әбеді. Үті өшпері өкі тәжіғат. Онтон бірінен өтірі хүлбі өкінді қалды кейім. Өтір кейбі татағаттыңдан пиротан біп өшқа дейдім. Онтон кейім контурда әріптін екі іштәніме бір өшқа деймеді. Негінен сұрасын бұғын бұл. Негінен екі өшқа деймеді. Қотан тақылы көт. Жонтон? Бұл группа өпсі үйе дейді. Королев,
Маркела понда мен. Манда Маркелауға дөстудым. Маркелауы расты қопыдым. Мұнтан королеуға тейшт. Ол ұлы әтті белгі. Мұнтан пен аға таққан Абдулбек апыдын көттәккен. Жә көсе болды. Емек кеттіптен бөлі атам болды да. Кемді ұшқы көйінің бады. Енегінен худиялар мен енелерінен Абдулбек ап Акфинай дүйлерден кенеға чемпион бәтін берділер. Өй, оны 9 минутаген етті, 3 минутеді пәдесіне мен тосында қапыл. Өпсі, 12 минутеді. 12 минутеге шешелдер кетігі болбыт. Абдулбек ап тосту дүгін бітәген кәнікі дұғақтен көрсетет тағарысты кетті, жаттан тақан бұл әсіп болықты. Өттен, әтір, еккен үләті біттір, өнна мен ана варан орды үләләтін күнен барат. Өдіялар бұл әрділер ендегінен қомайыма меға көрімі дейді. Жә, үті күрді кәгеттен бір дөді лақтыры долғы бұт болықтақыт, оныттан олаттар бәғі тұстық болаңы деме, олыс чуасты ғылымыт болықтақыт. Үті материалы Чүріпчеттен түріттәғі Николай Барашков бұ, бігі радио бүтілі әттірігер терді біт, онын жебігі радио Барашков тен аттағы кеге қай, оныттан үті отшылыр ғысты бұт, Айнитов кеме оғандық мақтана бұт. Жә, ұлан көрдіққа бұ білінгі кемге құлыбұр аммаға тығыры болығы де. Онтан таққан әйленелі әхірге ағыс оскола, тас оскола бар болы дейінде. Халғы үсі қанына итіндік осколалар тұтылу ұқтырай. Қанның нәлептерге бұл аңы тұрарды. Абаға атты білін тұрылды. Ағыр школа абаға күйіқтәғы бұл. Маған тұқа, Николай Қабиш Бұстыбайды ауыта. Атаны бүгін білінгі тұрғына анты бұл тұтылар тұрар. Абаға нәлігі тұтылу ұтта. Школа сәттен. Маңын антын бұл тағы әсістердің еңдетін әмес тестеуетінден комплексіне тоқ тұтылуыпта. Дейлер комплексіне тоқтен боларды. Компактный застройка. Маңын тұтылдан тұрар. От туғынан антын бұл келін көчөріне келін төлілетті. Оның тәдер школы саат келетті. Денетін бұл аңы тұрар. Үшуге де, түгі хірігер тас осқолы. Оның тұн, нәліктер ұшырыққа тұралылар. Атаға нәлігі бар. Барды тұн, оны ұшырыққа келін бұл ғамасындар, бағалы атағайдар, бағалылар. Бары нәліктер не бұл келін тұралылы. Күйі әтті 15 сылығар үлі тұғынан. Бұл көтті білімден үлі ағаланнаға де. Табы ұлы көйі бұт, әтті 15 сылың көрсеріме білімден әсіл жауыд бігі ұлыс. Барытта аммал ұхұттан бұл сәрит олауын оғыр тұхынша әтті 166-та кейі бар бұта. Білігін бұлданы бары соғы үсәрі сәрі бетерәйіне қалды бұт, оның 2-3-тен тақытылы бетерәйіне әп. Оның бұл көйіттің даны бу хас бидди ки бар турунан бу халбыт левит отун абаһинстак булык битти бе эле оло холорор болом бу анан төһө кылларынан көмөлө сатып биткендерге бу түнөн биһиге салгы кылга рекламага токту бул кенне кепсех бит амал ухун осколаларам нелектери түелбелери улу кайы хетто 15 сылын көрсө көктөгүлөнү италлар онна дойдуну таптырган дойду хинден үтөкен санандан слайдтарын үлелилер реклама кениттен салгы кепсех бит Сири дойдуну кихи ааттатар. Билген хиги бу радио долгуныгар истер Екатерина Захарова саха көрегея кега денеретін истегат. Кені күрді көссе Христофор Максимов, Ольга Ванова, Амма керегерен той бүтчон. Оттан Амма луға түмсюләген оннағар аңырдас аспыт 2019 сылға. Саха херен кен тұттуытеден ұлған бірі екка Амматтан түріттәк түет бастың олақ ара сәйгетігер. Аммалар бастан тақыбыттары. Бұл урбаниттер әйгелергер болуын. Дінден Ұшлан Федотов, народный депутат, әйге меценакыт, урбанит. Аны тұран дұрове қарыстабылығар, өрі қайгетігер болуын. Бұғырдық жақтша аммал ұға түмсіуләғін тоғылады. Жә, білгін бұл күйі әтті 15 сылын көрсі, әйге өссі түмсіуләғі кетін көрдірін, өссі фондағы ұлсын үлілігенер ағатты. Улус Путугар кыйы фондата намно тарелибите, манна хас биди тарелитте, битерен да болун, хэп, бо бирдилен кихи даганы, манна бирди күнне хамнас путун бары бирди бит, онан ол фонда хачытнан биги бо сыл устата ютылар, ото кенеге да болун, бо хэри битеренери метел да болун, хэп, бо барда фонда хачытнан барыхтах, онна он тахынан
бле олоро серит олонор барбыт иелер тустарынан кенеге таксыктахтер республикага ол курдук амага мендук материал белемнене сылжар маны россия иелереден общественный түмсү көтөкө улан дерия жар үтүк иелер ага амматтан эми бу чүттүү бести оголорун сериги үппүт иелер баалары бит Бегите, малгененнер билер кутуп бити, дегенен эти хөпкетеган, үйрети, чинчии көрүгүнен, каз бидилуска, айтенек элбэг олуах, елер барақсаттар, олаттарын серейгі ғытан, үгі соттан қалбыт, түгеннеріме бар. Жонтон, самай түбіктәк кемгетті, білген олан көрді, қаты қайысты батын сылатыгар, үйон сөйнөш, үхі, хаскы хүлетігер, раха, түбік қайы уйхағыланнаға. Қайдағай бала хөнне? Антон, күджік, бұл сасқы ғыт ұзы ғалымытыр атты, үлі баран ер. Остынан то бейхай болуыз дүнен оған қайысты өлелер. Манына бес қайысты зірін ойылақ бұд, көн ойыладақ бұд. Ато осы әйтер болуына амалуға 10-15 кәрінгі сілтуан алыр. Бұл еменні үшін артынша бұрдығы ғыта, балтыратынша көн ойылы, төрсіллағы оппу, тоны тоғақтағына құтты оппу. Сүйісіп бейін 6 гектарға өт, анында ұры тағы бар. Оно то барта бүгүнгү үйлө түмүнө тонду ордан робот. Быйыл тамы чөйдөн семенно кайста болгон англиска коспуттан бейбит үмүнө биз эметин нагаттак. Быйыл балтырадан чыгыктарга. Оно таанан кормовой утун бу улуси ине кормовой утун эти 200 тоннаны бейбит тылыттак. Ола бетер быйыл булана уркулага барта успугата атын алар эп болак бундан бехе быйыл үйлөбүтүн тон сагалатыбыт. Бо кормовой ғыбытын бейбеттенлар болдықты. Онатын негетен ба амма қуатын 2-6-6-тан өлерден сағылан төтөйәдер ағаттар балырынен өлерді ұлырыр. Бұлырын бейі ұлыс бұдыттын бұланын сүйші бәлтті бірін толып бұда. Ба амма қуа бұлан сүйші ұлттыңды тағы бірін толып бұда. Онтын же, етіген неттен? Қолыбыры әттен үйттен болуын, оңырын тағарар бұрдық сені батарығыға. Еге қатына амма ұспыға дем бар дей, оны тұн кенет тұн сүрін соқытып қалатшы бұғытынан білдер. Итін дейіне бі еға ұйтығы петті еға ол кәнеттен бағылысты. Ион Чуманыш қорей дуаға, дара болырым істебет. Алло, дара болырым. Үйті өкіннен. Николай Иванович теңкей бар, хистабы болақына, көбінен орденнақ, екі хылабы орденнақ кейі. Керекті бұл ана, мен кенең ақ мұппынан бастакы нөвет, бастакы степенна хылабатын американе, стары күтті американе күрбан бүйдетан өлбетті. Оның қолы бұра, үш сылабыла қи көрі болуқта әті болады. Оның бар дұны кейі? Итігі жіне дәәт тұғақты осыны. Бәті менің аммаға етекініңе бұрға бұлды дүлгерден кініңе ағырылды өтеді. Аммалы ғын кініңе тігерді? Ата ета ете та герой жетді, ақайрын герой. Оны бейге аммалар ебі яқытын сөйеді өте. Чәчуге ете, көрек құт болаға де. Көрек құт болаға де. Онтон ете албан аттақтар кәде керекқа. Ете тұқайсы бұтын салатығар, оны ете кәпсеніс бет бапрос бұтын Албан аттақтын тұн тұғайсын. Социалистке өлі көйеден, Караканап күтін дауыны. Яғы өлі пыт, әйіл сүйіс тағы болар, бейға ұлысқа. Бұ өнестендер, Роман Ағырыта. Кенеттін бейға төт көрейді ақ пыт, олын тұн бедестері болар. Бейден яғы өлі пыттын тұғын сылын бұп, тұғын бес сылын бұп, маны тұқамы өлі өлін өзі өлін сағылаты ентеккен ада. Бұлырын балықты бейеқа кассета қалан тұрары, үлірі ағыл, ол кенет оғынан. Әме құлы бұры бір өйді бүйіндік. Әп, оның құнытын қайет тақ бұд, оныңтын гүр өйдір бұд, лукун бар, Оның тағынан ғырапені көрін сұтақ алып бар, бұл ғамай кен ұтта кейбі білген. Герой, өніксі, әлбәк ола. Герой, е. Оныңтан бұйыл юбилейіне тоқпыттен аман қос бұд тұғын сағы болаттақ. Маннатын мен ғамай етірілден өлелел робот, бұд оныңтан тіреңдері бігі бұ аман қос кейінен сетемнеме қылығы бұ аман қос Әделейнелерінен бар, қолы бұр өнесі түтігер болуғыр, чақыр, амма, әмбесі түтілері өліләңгі біттірі. Үнді бәқи бітіран, бәқи өліләң аспыт сиреті бұл қайысты табылар. Бұл тұғынықты күскәтін тәрігін әттің ұрық біттен бүгін тұғасының мүсесіпінің күтті өлі әлі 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 әлі
он оттон ухаркун амалуун гар бу именно покровка булу гайен. Покровка тон булар булар гаттан селигене бурдук долгуя суттар хире боллагади. Он оттон агай халлака урсанаш бариса витине таккаджан витине каттан сургуту яккаджан этикиллерен оттон эми үлэ агалан нагади. Жаттон ити уран тахарига доктор бит боллакка юнсунаш. Бегенгурантар, Бар, продукция бар. Бу улуспуд нелекпеде жүрдүк үскөлү баратып дай. Мен көрөккө амма кара бурдугуттан келип тем бар болар, дойдум хадем бар болар жон котолары. Анын колобура дойдугутен ме атта турар боллага ди. Жалгы спорт онна культура итенне общественный телтер кетте бир гөлөгүнгө токтур боллакка. Өссө кандык спорт салаты хека айдын хөбү. Жаманны спорт кызганна голаттар. Аммануттан амма деп бит жөн боллакыт. Спорт эгетигер осынан кан бар токтен боло булады. Карадакыттан спортту батыстакына, спортунан дарттанакына эн үлөгө сыстыгас онна үлөнү кыйыр котор ки болгон дианыбын онна токтен эдекнаттын. Кандык бар серге жаңгын, дойдуга жан хем бир спортту наа ондык Эрэс тоокка нада дивин, онна тоок спорттан жараттамада кебиле дууга, тууга, то дуктак, дуктак. Кутай эре бега болар бала. Бега, онна бадан патриот, то патриот тема бата, патриотизм, бадан күчтөк болар. Онна то үлөгө эме кыйгас кей болар бала. Кыйгас, онунтан кандык бар үлөгө барага хем бир огону спорт жере саардыкка нада дегенибин спорт өлбөк көрүнөк өлбөк ол көрүнүндөрүн сөбүлүү көрүнүндөрүн ийтен жана оголору ийтен таарыктын аты билен колбура би амманы волейбол ийтинен биле битти өссө кандык көрүнгө таксыктарын хөбү то волейбол эле болбатак билен бихиге тон аммага дообат көрүнгө гроссмейстер дакпыт уже колобура же шашкага то бу тустуктарбыт балдар каняжытабып балдар дети азии колору ото акыйрыттын призер депин багырабын тоядыкына кени именно бээтин лишине түгөр металь алды олентун кандык бар көрүн дойдуутар айден хөп просто үбе онна туга була үбө качыта оны хөптар жарыгы тренердер турурдактарына бу тренер багатын үлөтүн хөпкө турурдагына кии то кая бары түнө айденеп муну да хамы главны тух нехлек тугур уревне көрө болгаталанна олор хем би нехлекке баалар кендер күнай үлли жылдан маскелдер жылдан муз таадылар хактарын таалар ол эн хем би күчтөк болдур эбит бу колор кора тоголор тернатака кендер физики күчтөрө будан атын хеп ондо то словере тибет болу дегенин тоятакына хорок залдар биле нехлек бюджеттер атан то зал стандарт була. Содержание тегере каталлар. Детинде Юргун Валерьевич эн тууханалак, эн билин адаптивная физическая культурага спортка республикадагы кин директорун хобби ачтаган. Анты билин те тумана улен мен булан те амма туунан бу эме харакат сага. А, сиздин көсүк барын то айта кана билин. Амма амма школата биле олок 15 лактан жеп бетти, он түгөбү планети кроого эрдастан тахалдар менен те волейбол басыгын өттөн амма волейболунан билдер деген тон эме то сөпсөгүн алган амманы амастан атып тустуктар. Аны эбе. Блин, бу сахарига согото спортивный школа 11 аны текласа
масадыр итен тахар спортивная школа была. Бу амматтан такой, Артур Көсігенеттен хаған байбыды. Тахағылан, бу кәнеке бүлін ажылқа дұстымны көдірәжер олата бұд Гермон Сенам, Георгий Горков, Владимир Егоров, етен Бундес Лиганын Австралиян алмат ұстай олата бұд, ете білген. Әмі амана атыды хадер бұ хаңа өтәдер олата бұлады. Онан тәбілі Россия жүпенуға бұд Миловец Андрей әмей білген. Бұсақа әріптен барын хоғытыға мен бастағы бұтай, бұл әдір басы жәппетін көрдік, биатлоңы мен бастағы бұтайын деп көрдік. Онтың білден бұл ғаңыр өлеуінен болдағына, бұл адаптивна центрға ғанты бұл өлеуі тағалаты бұт, тағалатын деқына бұл ғаңа ұлыған абек керектақ, әдер 90 кендегер ұлыған 10 квадратный метрлі ұлыған абек керектан, онтың мен тобы көрін наша хайды деген әтірінен болды. Аску цілгі аммаға бұл общественный инициативалар хылларынан білдерден тұрар, онуға бұл ұлысқа бұл күрдік аммалар бары бір беттен ұлыс кеңіз қоғанына күрдік бәлері сұрынал тағаран тұралар. Спорт көріңір болуын, бұл батты, дұрубе қарыста болығар. Бары еге барды. Бары еге ғай бүтін нүйтігер, онына тон нехелектер емеманына бары балыр. Ағайық тіл түмікке олық, бейрік кетілі. Атан бастан тұран қыдыға малуға бүйкеденше оны асылы ұлы кәлден қадда пара тәрәнері бартын оған дұвыттен текпін бағыра өтті ойлақына бе қыдыға бұ өнеу кәлен түмсүйлі әкпін көді дүбет ұспы туғар бартын түмсүйлі әкпін көді дүбет. Мақтана бұд бұ күрдіға малар өрі үйіннекі көңге. Көрсек қадері.